Hello guys, hi no hi norok na ani channel lo lamsogo norok hi no hi pulen chimi paithak jora ani video no nai tongdi norok sawai man nai tini bang hi no hi ani plastic wear bag ni handle no snam na ni bagai ang forwear na kha forwear be snam mani forwear be snam ka hanga ka bahai ke snam nai di ang 5 feet na kha lock mani ni ni je kolok kham nang busuk bag pu kolok khlai ne asang nang ni ni maaf khai nang nai mano ang hangke 5 feet na ka ik am suk logo ani mo buduk hanga hangka ang tabuk snam na forwear by do gang ka pulawi ko amo haike ang dawai nao teke damani ang sikang puro phonok jak haifano naidino rokte sang rongno kahama ke phonok tongo puilanchimi bahike snam puilanchimi bahike seng forwear no ang soman soman khlaiye bukuk soman khlai sikang mana udo jati kusane simi drop sa khlaiye wajakte wawi thangnani bagai busuk no sikang soman khlaiye ang nao busuk soman ka hangke ne omo jotono kusaro drop sa ang naya di bawana ni bagai nga wati joton soman ngan bagai thik nani bagai hingke bag ni neng busuk kolok ni simi mane o bag ta tak je rap mani apo busuk ni hoite nang rabi thangnani ni icha nang le khawai ni ojon bai nang nadi kolok dekhlaine bara dekhlaine kinani hoite khlai mano kisa ordek ni hoite khlai mano ang hingke bele kinar khaliya asuk bele ordek boya kisa ordek kadat ni hoite na khai kono rok nugui mankhana ang omsung ni hoite nawo o busuk ni hoite nan rok nugui mano o jaga o ang na mani hinga hangka angka bele kolok kheba naya bele kinani hoite buriya khnani hoite rogo hangkai tui thogya ango aboni bagai buduk rok jate doi tak tino strong yani bagai ongo kinani hoite hingka bele no daman chimi hinga hangka kisa hiling mani rok taka hangke kisa daktino chamai thanglak ti ba plastic to hangka aboni bagai kisa asuk hango kusarang sugia kisa kusarni kisa yang nani hoite ang namani hingkai kom teke rabui thangte kusar botesta ang oje wa mani no ang kaisa ke dawai nawai wawi na harnai ta jate bag rok mani kisa sukingo hilikti jakti ingphano dakti sambi nostong yani bagai ang haike dawai nanai rabi thangnai hingkai kusar kaisa ke dawai nawai rabi thangnai ta jate bag buduk raknani bagai nai tungdi norok ani video no polani simi no paithak jora hingke norok ti buka hamake bujiyo manati bag bo mahayengka ani bag bo bahainang jakhan rok sanan tapukti gangkai abono norok nang phunugui tongo tabuk norok nai tongdi kwbangma system no bag ni rapmani buduk tongo do kwbangma jat no haifano ang hingka hangkai kwbangma jat tong phano ang kubuni system as khlaiya ko amte haimang no khlai jako jate amte hai jat no mangno jotono jaja tuinani mo hingka hangkai kisa milik tongya diba bokobom abaga omono tuinani bagai bo khafio hingkai te o bag bo asuk belai chikon saboya kotorma boya amsuk bag o hingka hangka amte hebe khapi ma hayengo do hingke khapi jago ta hingka abon baga amte heke system mangnang rapjakho tei kubuni system haike rapjagya kudo kubuni design khlaiye hingke ang kubuni design khlaiye bo khaina hini wansugui tongo khaina hini tongmani no hingka omo haimang rapnani jora klai thangkata hingke tabuk hingka iko kaisa buduk bag ni handle rabi paikhedo yasa ang asuk amoni pura sak kusarni ang phunukliya te yasa rap pura ang kusarni phunuknai iko omo haike no khana ni phurubo last o haike no o iko da dawai thango puilani rabi phai phurubo kaisa ke dawai jate bag rangna bagui da dawai rabi phaya diba hingke tabuk tesa paithak ni o khaina phurubo amteke da dawai rabi agui busuk soman khlaiye waisibai no bag bisingo ayango dawai agonui bisingo khawui dawai rabi na uta bisingo bo jate bag raknani bagui bahai nangjak norok ani o bag no onga handle kaisa snamani ono system bo design ingka sijak thango haifano asuk to sidraya asuk to sol drop no ongo tabuk bahai no hai ang tesa rapnani chengphika obo hingka hangke te asa handle do yasa to snamui paikha tabuk hingka omo hingkai te asa handle no ang snamnani chengui tongo snamui bo tongo hingka hangke o bag ni yasa handle snam paibai puru no naithok naitui sijakma hayeng thango yasa o nang kha onek no nayota pomhai jani hingka hane khaksa digin saiman thaya diba hingke o bag ango handle rap pabi man pore je bag ka buduk berepnani bagai snamna hini wansukma bo tamjani ang kha mo hai snam ka khapi jaya hai singui thango do ang snam pabi man pore tesa wansukui naijauka hingka ang baksa bag o hingka hangkai tamo haike snam rigo baksa bag o hingka ang snam jagyata hingka hangka oro kai tamjani ang khapia hai rong jagonga snam liya handle simi ang snawai nawai payota kaisa snaman pore takta kaisa snam tongo omo snam paikha hingke paikha hini wansuka onek no lengjak kha ang lengjak suka mane
tamine bokrok ekdom jamsa maheng guna singna ni naikhlai na nangman bagge ya sara bai ton toni wai te sa sari go rap sinai ka hini wan suk tongmani do engka hai bani hi rap sinai ka paithanga ga paithangman te se baka sireng sang ya diba engka khep khep ung tong baka yang paisi ga odek modek engka te basamong tam hai engka ba oi te ya sa tongma ba ya sa paikin pai khesible kaise se engka engka abun baga abun bora bai nawe paisi na hine ang abun tai se sengi na kata i ko ma hai gen abun bora thandi thandi kesar kesar da da wai naw pek butu rakna ni bagge engke painani puru te sa bere boina puru bo afro ba tikine da da wai naw butu gyang gyang ya tai se butu purak na final iron bag senam pai ke handle duita noi ko oma hayang kha bai nang sakha dol rok ekko tola hangkai ko oma hayang kha saka ma hai kaiti ge ma hai hai panang bisingo u je moch chep tang thango ngo thoya na ri dai ton man ta jang tong kho mo budu khung ka hangkai u pung ko ni bag ni handle ni do go ba ang yang go da ba ya ko ta thik khebe ya ko bokro mihim thangka ekdom loge loge khaima ni bage abage mo tonga thun hine khlainai sari go hine abo haino mo rabai simi dai ton khata ngai ko ba hai angka amo to dai ang khabai bom te hin tongne blena ngai kon rok na ngam hai kene phuno rukha abo dabaya ko abang sari ko dawi thik khaina sineka onek bokro mihim katini ko ma hai bahai nang jakano rok ani bag no snamui pai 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 kha snam pai nei ko ma hai kha bini nai bahai nang jakha buduk rok bahai ojen nong khana ble ang kha ojen nong jak ma hai jakha buduk rok asak handle as kolok parang liya kotor sikon basak belaya forward bai kha ka thik nong jago asuk bag bai am sakon khape ma hai ngi di ba kai ko bahai kha am bag bisingo ri dajak situ ang rap pro rap thok yang jak bag heleng heleng tai se bising ro heleng heleng go thok yang di ba ba gang bisingo mani dai mang rap jaguta rap brum brum no kisatia khon ka ke nangri chikon cha dai dai rio tiksa tor khang ke tiksa ri kabang daw ha ki da daw i ko tak bo bi go ri damani sokok jaya nang ha ken video khlai ka
handle rabi pai mani pore bo hongkai handle rap to tui bang bising gori daw in the khlayo tinin baga asung video norok ni bagai next video na sing tundi bye bye.